No upādādhammā upādāssa, no upādāssa dhammattā atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajāto no upādo eko khandho. Tiṇṇannaṃ khandhānaṃ upādāssa, no upādāssa cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā paṭisandhikkhaṇe pacchājātā no upādākhandhā purejātassa imattā upādā kāyatassa no upādā kāyatassa atthipaccayena paccayo. Upādāssa no upādāssa dhammā upādādhammattā atthipaccayena paccayo. Pacchājātā āhāraṃ indriyaṃ pacchājātā no upādākhandhā ca kabaḷīkayo āhāro ca imattā upādā kāyattā atthipaccayena paccayo. Pacchājātā no upādākhandhā ca rūpā jīvitindriyañca upādākatattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Upādāssa no upādāssa dhammā no upādādhammattā atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ sahajāto cakkhuviññāṇasahagato eko khandho ca cakkhāyatanañca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā ca no upādā eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā ca paṭisandhikkhaṇe no upādā eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā purejātaṃ phoṭṭhabbāyatanañca kāyāyatanañca kāyaviññāṇattā atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanañca vatthu ca no upādākhandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā no upādākhandhā ca kabaḷīkayo āhāro ca imattā no upādā kāyattā atthipaccayena paccayo. Pacchājātā no upādākhandhā ca rūpā jīvitindriyañca no upādākatattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Upādāssa no upādāssa dhammā upādādhammattā ca no upādādhammattassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ pacchājātā no upādākhandhā ca kabaḷīkayo āhāro ca imattā upādā kāyattassa no upādā kāyattassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātā no upādākhandhā ca rūpā jīvitindriyañca upādāssa no upādāssa katattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi ārammaṇe dve adhipatiyā cattāri anantare ekaṃ samanantare ekaṃ sahajāte pañca aññamaññe pañca nissaye pañca upanissaye dve purejāte tīṇi pacchājāte tīṇi āsevane ekaṃ kamme tīṇi vipāke tīṇi āhāre cha indriye satta jhāne tīṇi magge tīṇi sampayutte ekaṃ vippayutte cattāri atthiyā nava natthiyā ekaṃ vigate ekaṃ avigate nava anulomaṃ. Upādādhammā upādādhammattā āhārapaccayena paccayo indriyapaccayena paccayo. Upādāssa no upādādhammattā ārammaṇapaccayena paccayo sahajātapaccayena paccayo upanissayapaccayena paccayo purejātapaccayena paccayo āhārapaccayena paccayo indriyapaccayena paccayo. Upādādhammā upādādhammattassa no upādādhammattassa āhārapaccayena paccayo indriyapaccayena paccayo. No upādādhammā no upādādhammattā ārammaṇapaccayena paccayo sahajātapaccayena paccayo upanissayapaccayena paccayo purejātapaccayena paccayo pacchājātapaccayena paccayo kammapaccayena paccayo. No upādādhammā upādādhammattā sahajātapaccayena paccayo pacchājātapaccayena paccayo kammapaccayena paccayo. No upādādhammā upādādhammattassa no upādādhammattassa sahajātapaccayena paccayo pacchājātapaccayena paccayo kammapaccayena paccayo. Upādāssa no upādāssa dhammā upādādhammattā pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ upādāssa no upādāssa dhammā no upādādhammattā Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ upādāyassa nānupādāyassa dhammā upādadhammatassa nānupādadhammatassa pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ na hetuyā nava na ārammaṇena vā na samanantena vā na vippayuttena no atthiyā cattāri no natthiyā nava no vigatena vā no avigatena cattāri hetupaccayā hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā tīṇi na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissare tīṇi na sampayutte tīṇi na vippayutte ekaṃ no natthiyā tīṇi no vigate tīṇi na hetupaccayā ārammaṇe dve adhipatiyā cattāri avigate nava. Upādādukkhaṃ niṭṭhitaṃ.